Herkese merhaba buralar. Bugün sizlerle birlikte uçak oyunları 2. Dünya Savaşı ile ilgili, aman boş verin arkadaşlar, siktir edin. Evet, oyunumuza başlıyoruz. Böyle yapacakmışız. C ne alaka? Red blue. Red. Oyun çok kolay arkadaşlar. Sol tıkladığınızda ateş ediyor. Sağ tıkladığınızda böyle yapıyor. Daha çok. Böyle arkadaşlar. Dönüyoruz. Adam nerede? Ah tamam, önümde. Hah, adam hemen dibimde. Ateş. Hah, Elif radarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bazen videoda olduğumu unutuyorum arkadaşlar. O yönümden kusura bakmayın. Arkadaşlar, 2'yi katlattığını gördüğünüz gibi. Çok pis vurdum. Nerede? Ha siktir. Kanadımı deldi pezevenk. Ah tamam. Bir bizdi. Tamam, bir biz. Biraz abi, az siktir. Sürekli remix videoları çektiğimi söylemişsiniz arkadaşlar. Ben de savaş uçağı oyunları çekmek istedim. Bombardıman mı? Anas arkamda. Ben şunları halledeyim en iyisi. Nerede? Ha?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamın peşine düştüm, yakasını bırakmaya hiç niyetim yok. Arkadaşlar bu arada video 6 dakika 13 saniye sürecek. Şimdi sıradaki 2 kişi. Yuha kalktı. Pezevenk. Maviler düşman. Maviler düşman. Lan sikikler, maviler düşman, biz değil. Aa, siktir. Siktir. Kim? Arkadaşlar biz kazandık. Bugünlük bu kadar yeter.